Аԥсуа радио шиаша ицо аефир аусура иацнаҵоит. Уажәы аиҿцәажәара иаамҭоуп. Дышәсырдыруеит ҳасас, ҳастудиахь дымҩахыҵхьеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Алхас Ҷлокәа. Алхас Дмитри-иԥа, шьыжьбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Шьыжьбзиақәа, шьыжьбзиақәа акыр иаԥсоу аӡәырҩцәа. Алхас Дмитри-иԥа, раԥхьатәи сызҵаара, ныҳәатә гәалаҟазаара шәнырхьоума, насгьы агәра шәзыгома, ҩымчыбжь рнаҩс, 2023-тәи ашықәс ҳашьҭахьҟа иаанҳажьуеит ҳәа? Аныҳәа шьҭа иуныртә иҟоуп, избан акәзар, ҳусура иугәаланаршәоит, егьа иуҭахымзаргьы, аныҳәа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, аныҳәа ахәаԥшцәа рзыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан азыҟаҵара ҳаҿуп. Уи аҟынтә, ҳәарада, аусуратә ҭагылазаашьеи аныҳәатә гәалаҟазаареи абас еилаӡҩаны абас акалашәа иҟоуп. Алхас Дмитри-иԥа, нас ашықәс ҿыц аламҭалаз зегьы ассир ҳазыԥшуп, аиҳарак ахәыҷқәа. Сара иахьынӡаздыруа, ашықәс ҿыц, аныҳәа аламҭалаз, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашәқәа аанартуеит зегь реиҳа ихадоу ахәаԥшҩцәа ахәыҷқәа рзы. Дара рзы иазшәырхиеит акымкәа аспектакльқәа. Урҭ руак Островски иҩымҭала ақәыргыламҭа «Сҭыԥҳа». Ирацәоуп ари ахырхарҭала имҩаԥыжәго аусура, еиҳа инарҭбааны ари ахырхарҭа шәазааҭгылар сҭахын. Ибҳәаз сақәшаҳаҭхар сҭахын, хымԥада, аха хәыҷык, ишырҳәо еиԥш, корректив алазгалоит. Ҳәарада. Аспектакль акоуп иқәҳаргыло. Акоуп. Акоуп, аха амшқәа иахшаны, аныҳәатә спектакль иҟоу акоуп. Островски иҩымҭала «Асҭыԥҳа», режиссиор Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылаз, аха уи амза 25 инаркны, абас есымша, избан акәзар, изҭаху ахәаԥшра шьҭа, ишырҭаху ала адырра ҳазҭахьоу даара ирацәоуп, убри аҟнытә зегьы ирбартә еиԥш иахшаны, мышкы бжьаҳажьуеит амза 28, усҟан, ус иаҳа иманшәаланы, иҳаԥхьаӡеит, ҳаиҿцәажәаны Гагра араион, анапхгареи ҳареи уахь, иаҳгоит аспектакль. Арежиссиор, нас, уи иара аспектакль акәамаҵамарақәа амоуп, уаҟа, ара асцена хадаҿ уаныхәмаруа, уа даҽа лшарак ыҟоуп, аха егьа ус акәзаргьы, анҭыҵтәи асценагьы иақәшәартә еиԥш уаҟа, еиҭакрақәак алалгалеит. Егьирахьы, нас, ашықәс ҿыц аухаҵәҟьа, нас, ҳактиорцәагьы урҭгьы аҭаацәа рымоуп, ахәыҷқәа рымоуп, рыҩны иҟазар рҭахуп, убри аҟнытә, 31 ибжьажьуп, нас 2-и 3-и рзы даҽазнык идҳарбоит. Гагра араион мацараҿы иқәшәыргылома? Анҭыҵ Гагра араион аҿы мацароуп. Егьирахьы араҟа асцена хадаҿы, ҳатеатр хадаҿы убраҟа идҳарбоит, спектакль, араионқәа ҳәа, агәаҳәара аадырԥшхьеит, ашколқәа, иара убас, нас еиҭах исҳәар сҭахуп, уи аԥсуа театр аҿы сара снеиаанӡагьы, иҟаз традициоуп, зныктәи арбара, абри, агәыҳалалратә фонд Кьарази аԥсуа театри ражәа еимаданы, хәыда-ԥсада убри, Кьараз ацхыраара знаҭо, изхылаԥшуа ахәыҷқәа рзыҳәан хәыда-ԥсада убри аҽны, еиҿышәкаауеит. Еиҿаҳкаауеит, арбара. Алхас Дмитри-иԥа, нас ашықәс ҿыц аламҭалаз аихшьалақәа рыҟаҵара традициак иаҩызахеит. Иаҳхыҵуа ашықәс, аԥсуа театр азы акыр ибеиан ҳҳәар ҳалшоит. Уи дырҵабыргуеит акымкәа аԥхьарбарақәеи ақәыргыламҭақәеи. Шәгәанала, изеиԥшраз ари ашықәс аԥсуа театр азы, имариазма, иуадаҩызма? Аԥсуа театр аҿы, хымԥада, иҟан, ишышәҳәаз еиԥш, аԥхьарбарақәа, аусура цон, аха, хымԥада, нас, ҳара иаҳҭахуп, иҵегьы, иаҳа лассы-лассы ахәаԥшцәа дҳаԥхьалартә еиԥш алшара ҳаурц азыҳәан, аха макьана, абриоуп, иҳалшо, аха уи аганахьала иҵегь ирлас-ырласны аԥхьарбарақәа ҟалартә еиԥш, убри аганахьала аусурақәа цоит, иара абыржәгьы ҳазҿу иҿыцу аспектакльқәа, ҩба ҳарҿын, ашықәс ҿыцынӡа ҳахьӡозар ҳәа ҳгәы иҭан, аха, нас арежиссиорцәагьы, ирҭахым, инаӡаны хәыҷык ргәы иахьнашьуа ишыҟоу ахәаԥшуа иҟынӡа анагара рҭахым, убри аҟынтә ҳаилацәажәаны иҳаӡбеит, убри, уеизгьы-уеизгьы ҟәаданы иҳақәымзар, иҵегь аус адуланы, арежиссиорцәа дара рхаҭа ргәы иақәшәо шьҭа ихаҭәааны иҟалеит, шьҭа инаӡаны иҟалеит ҳәа, акы агымкәа иҟалеит ҳәа анырҳәо, ашықәс ҿыц алагамҭазы, хымԥада, урҭ аспектакльқәа ҩба, акы Алықьса Гогәуа иҩымҭала «Асду», егьи аҩбатәи аурыс классик Чехов иҩымҭа «Дядя Ваня», аԥсышәала нас еиҭаҳгеит «Саншьа Иуана» ҳәа, убыс, уи «Саншьа Иуана» шьҭа ахыркәшамҭахь инеиуеит ҳәа уҳәар алшоит, џьара нас анахь-арахьқәа маӡамақәак нхеит, уигьы иаарласны ахәаԥшцәа ианар, февраль иахымгакәа ахәаԥшцәа рҟынӡа инаҳгоит. Раԥхьатәи ҩымз иалагӡаны иахьынӡеилыскаауа. Ааи, хымԥада, хымԥада. Нас гәҭакы ҳамоуп Аԥсуа театр аиҿкаара зџьабаа аду зегь раԥхьа иргыланы, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дмитри Гәлиа 150 шықәса ихыҵуеит 2024 шықәса рзы. Убри ииубилеи аҳаҭыр азыҳәангьы гәҭакык ҳамоуп, гәаанагарак ҳамоуп, ахәаԥшцәа адҳаԥхьалап ҳәа. Иҵегь-иҵегь апланқәа ҳамоуп, хымԥада. Ирацәоуп, ажәакала, ирзыԥшу ахәаԥшцәа. Ирацәоуп ахәаԥшцәа. Нас арепертуар аҽарҭбааит ҳҳәеит хыхь ҳаиҿцәажәараҿы, уи иаҳҳәап, акомедиатә спектакль «Аҭаацәа рпортрет», «Атәым уаҩ далархәны», «Агәхыхҩы», Мушьни Лашәриа ипоема «Рапсодиа», «Ахьтәы уасцәа». Алхас Дмитри-иԥа. Нас қәҿиарала Аԥсуа театр ааигәа ихынҳәит агастрольқәа рахь, Башкортостан, даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Уа ҩ-спектакль дшәырбеит, сымҩашьозар, сариа иара убас Пешком шьапыла. Шьапыла, шьапыла. Нас уи анаҩстәи сызҵаара акәын, аха уажә ҳалацәажәазар, убарҭ амшқәа шәгәалашәыршәарц сҭахын, иара шәаргьы аиԥыларақәа мҩаԥыжәгон. Ишԥарыдыркыли Башкортостан инхо ауааԥсыра аԥсуа актиорцәа? Даара гәахәарыла ирыдыркылеит, избан акәзар, иара Аԥсуа театр неит ҳәа анраҳа, азҿлымҳара даара иаадырԥшит, нас уи уаҟатәи ҳаиԥыларақәа рҿгьы изныкымкәа исҳәеит саргьы, егьырҭ сколлегацәагьы иазгәарҭеит. Аԥсни Башкортостани Татарстани хәыҷык ишеизааигәамгьы географиала, абри Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аахыс лымкаала апату еиқәҵара, агәыбылра рыбжьоуп. Иара уаҟагьы исҳәан еиԥш, иҟалап, машәыршақә иаҟамзар, Аҟәа Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы Ҭаҭарсҭантәи Башкортостантәи амҩа ҳәа рыхьӡ зху амҩақәа ахьыҟоу, ишысҳәо, аԥхьа ус Аԥснынтәи иааит ҳәа иаднаԥхьалеит. Нас ирбаз аспектакльқәа аҩбагьы, «Сариоума», мамзаргьы «Шьапылоума», уаҟа ус, нас атеатр абзиабаҩцәагьы, иаха атеатр абзиабаҩцәа рымацара акәымкәа, атеатр акритикцәа, аҟазацәагьы даара ахә ҳаракны иршьеит аԥсуа актиорцәа рықәгылара, рпрофессионалтә ҩаӡара, арежиссиор иқәыргыламҭа, иазнеишьа, аматериал шааирԥшыз даара ахә ҳаракны иршьеит. Уаҟа, иазгәасҭар сҭахуп, Башкортостан республика дууп, Уфа қалақь дууп, уаҟа иҟоуп атеатрқәа рацәаны, насгьы акультура аганахьала аҵараиурҭа ду ыҟоуп, афедералтә ҵакы змоу, Урыстәылатәи акультура аминистрра анапаҵаҟа иҟоу, ус ареспубликатә акәымкәа, афедералтә мчы змоу, убыс еиԥш изхысҳәаауа, уаҟа иҟоуп адырцәа, аҟазацәа зегьы ахә ҳаракны иршьеит. Иара абас еиԥш иҟоу аԥышәеимдара, актиорцәа, аҟазара знапы алаку ауаа ирынаҭои шәгәанала? Уи, хымԥада, аспектакль ақәыргыларҭа иарбанзаалакгьы зегьы раԥхьа игылоу, иара иззеиҿкаау анҭыҵ дырбароуп. Аҩныҵҟа мацара акәымкәа, анҭыҵ дырбара. Ари абас еиԥш алоуп ҳаԥсадгьылгьы шӡырырго, ҳҟазара, ҳмилаҭ театр, ҳкультура, уи даара аҵак ду амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, насгьы аиҭанеиааира дареи ҳареи ус аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, дара шьҭа ушьҭан гәаҳәара анрымоу арахь иаауа, абҩыза еиԥш алшара аԥаҳҵеит. Ус еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵахома, иаҳҳәап, ҳазҭало ашықәс азы? Хымԥада, иҵегьы, нас, жәара макьана хаҭала ҳәа исҳәар сҭахым, аха иҟоуп апланқәа рҿы аныҟәара, иара убас, иара убра Уфа ҳахьыҟазгьы акультура министр Башкортостантәи лареи сареи аицәажәара ҳаман, убыс илҳәеит, есышықәса Башкортостан, есышықәса акәу, ҩышықәса рахь знык акәу, абра агха сыхьыр ҳәа сшәоит, имҩаԥыргон, ус акәын аԥҟара шыҟаз, абри Тюркиа, аҭырқәшьҭра милаҭқәа зегьы ахьыҟоу ареспублика аҳәынҭқаррақәа рызегьы еицырзеиԥшу афестиваль. Аха, лҳәеит, сынтәа инаркны убри аҳәаақәа ҳарҭбаарц ҳаӡбеит, лҳәеит, аҭырқә жәлар рымацара ракәымкәан, ус жәларбжьаратәны фестивальны, алшара змоу, агәаҳәара змоу ихала ирхәыртә еиԥш, убри аҩыза афестиваль, ус, убри аҩыза аҟазшьа ҳҭоит ҳәа ус лҳәеит, иара убраҟагьы илҳәеит, гәыкала ааԥхьара шҳалҭо, уи аԥхынра азыҳәаноуп ианыҟоу, уанӡа ҳазхәыцып, иаҳго, иқәшәыргыларами. Ма иқәҳаргылароуп, ма иҳамақәоу руак акы ҳазхәыцны, ҳаилацәажәаны иаҳгоит акы, хымԥада. Алхас Дмитри-иԥа, иуадаҩума, иаҳҳәап, аспектакль ҿыц аԥсҭазаара аларҵәара? Уу, шԥашәасҳәари, араҟа азҵаара хәыҷык еихшатәуп, иуадаҩума ҳәа, уи аҟазара аганахьала, адекорациақәа рзы. Аиҿкаара аганахьала, аҟазара аганахьала уи ус, ажәакала, азнеира иашам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уи уаҟа арежиссиор ихәыцреи, актиор ихәмарреи реимадара уи шыҟалогьы, шамахамзар уи аганахьала аԥсуа театр аҿы апроблема ыҟаӡам. Избан акәзар, ҳрежиссиорцәагь ҟазоуп, ҳактиорцәагь ҟазоуп. Урҭ ражәа еимадоуп, еилибакаауеит уи аганахьала. Егьирахь, аиҿкаара аусқәа рганахьала иуҳәозар, хымԥада, нас уи ахарџь ацуп, ахарџь ацуп уи, иазгәасҭар сҭахуп, нас аҳәынҭқарра аҿы иарбоуп атеатр есышықәсатәи ақәыргыламҭақәагьы азыҳәан, аха ҟалоит уи иуҭахымкәа уи аҳәаақәа уанырҭыҵуа, избан акәзар арежиссиорцәа,